hea karaka, et see on Peipsi ääre ainulaadne sõiduk, seda kuskil mujal maailmas ei näe. Millest masin koosneb? Lennuki lehvid. Nissan, Jaapani auto ja Uasi raam. Ehk siis lennuk, maastur ja sõiduauto. Kokku saab selline universaalne sõiduk, mis on ainult selles piirkonnas siin omane. Aga milleks see masin on? See on just teie jaoks turistid, et saaksite jää peal sõita. Nii et tulge kohale, sõidame!